Väga huvitav olukord on tekkinud kinnisvaraportaalidesse kuulutuse ülespanemisega seoses. Nii Kinnisvara24 kui ka kv.ee on määranud kohustuslikuks väljaks, mis tuleb ära täita, kinnisvara seisukorra. Kuid mul on küsimus, kuidas defineerida kinnisvara seisukorda näiteks sõnaga rahuldav, keskmine, hea, renoveeritud. Mul on küsimus, kas keegi üldse julgeb määrata kinnisvara seisukorraks tänapäeval renoveeritud? Mina kindlasti mitte. Ja kuidas defineerida seisukorda hea või rahuldav? Näiteks võtame selle köögi siin. Selle köögi seisukord on, vajab sandremonti, vajab kapitaalremonti, hea, rahuldav, renoveeritud. Või hoopis keskmine. Või vaatame seda korterit edasi. Nüüd ma olen sattunud siia siis lotsale. Tundub. Kortermajas on soojustagastusega ventilatsioon. Sundventilatsioon. Võib-olla võiks öelda, et kortermaja on renoveeritud. See korter ilmselgelt, ma arvan, enamiku arvates ei ole renoveeritud. Aga küsimus on, kas see korter on keskmises seisukorras või on ta sandremonti vaja või on ta kapitaalremonti vaja. Näiteks, kui sulle see tapeet ei meeldi, siis sa võiksid mulle öelda, et see korter on sandremonti vaja. Aga kui sulle ei meeldi, et siin on need vanad nõukaaegsed elektripistikud, siis sa kindlasti väidaksid mulle, et see on kapitaalset renoveerimist vaja korter. Aga kui ma nüüd selle korteri seisukorraks paneksin näiteks keskmine, kas siis mul ausalt öeldes ei oskagi selle kohta midagi öelda. Ma ütlen selle kohta seda, et ma näitan sulle hoopis kõige kihvtimat seina, mida ma üle pika aja olen näinud. Nii kihvti tapeeti ma ei ole juba ammu näinud. Ja selle halli tooniga minu arvates läheb see juba hästi tasakaalu. Siin toas ma näiteks remonti võib-olla ei teekski. Selles suhtes võiks öelda, et selle toa seisukord on hea. Aga nii ägedat elektropistikut ma ei ole ka mõelnud. Aga jällegi disainilt valitud siia selle tapeediga kokku ilusti. Näiteks see pistik, mis on uuemal ajal pandud, tegelikult ei lähe üldse kokku selle ajastu tapeediga. See maja on ehitatud seal vastas näiteks 1979, kui ma siit õigesti välja loen. Ja pesuruumid. Nüüd on mul sulle pähkel. Plaaditud pesuruum. Selle duširuumi kohta võiks öelda, et see on heas seisus või renoveeritud. Ma tean ühte nippi, kuidas katsuda, kas plaagid on seinast lahti või kinni. Lased niimoodi käega üle. No kui kipsein on taga, siis ta kubiseb.
aga kui on krohvitud sein, siis ta ei tohi kumiseda. Tundub, et siit kohast on raudselt see plaat lahti. Siit on kinni. Ja muidugi see peegel ja riiul on ikka täielik retro. See nõuaks siia retroplaati ka. Aga see on ikka 60, ma arvan. WC vajab tegemist. Ma arvan, et selle seisukorra kirjelduseks võiks panna, et vajab sandremonti. Aga kui nüüd võtta arvesse seda, et kui siin nüüd on vaja ka torusid vahetada, siis kas torude vahetamine käib sanitaarremondi alla või kapitaalse remondi alla? Ma ise kahtlustan, et kui läheb juba torude vahetamiseks, siis on tegemist juba kapitaalremondiga. Nii et siin on vist see vastus kõige lihtsam, et remont on kapitaalne sinu WC-s vaja teha. Aga maja, sul siia WC-sse enam keegi püstakuid lammutama ei tule. Korralikud torud, ventilatsioonid, veetorud, veemaitjad on siin vahetatud, ma näen just äsja siin vanad on maas. Nii et kui sa siin korteris remondi ära teed, siis on sul korras korter ja korras maja. 4. korrus. Ja vot see lagi on küll minu arvates retro. Üliretro. Aga see lamp jälle mitte. Aga need kapid. Kas need kapid vajavad välja lammutamist? Oskusliku disaini käega inimene disainib nendest väga ägedad kapid siia veel. Mina ei ole kindlasti see, kes ütleb, mingis korteris on mingid asju vaja välja lõhkuda või lammutada. Notarilepingutesse on notarid kirjutanud sellise lause, et korter on elamiskõlblik. Vesi tuleb, vesi läheb, kütte järel. Ma olen kindel, et osade, väga paljude inimeste jaoks see korter ei ole elamiskõlblik. Paljud lähevad neid kappe nähes juba ukselt tagasi. Aga väga paljude inimeste jaoks on see korter elamiskõlblik. Vesi tuleb, vesi läheb. Tuba on soe, katus on pea kohal, aknad on ees. Vot selliseid köögikappe näen mina esimest korda. See oleks nagu, siia peaks nagu integreeritud külmik sisse minema. Ja selliseid ma ei tea, mis asjad need on, aga seda on mingid nagid, mingid rätikud kuivati kuivatamiseks. Ma näen ka esimest korda, et tõesti sükest on näinud. Ja kui sa nüüd selle video lõpuni vaatasid, siis kuidas lahendada see probleem, kui müügikuulutuses on mingi valeinfo, mida sa võib-olla alles hiljem avastad. Riigikohus on teinud otsuse, et müügikuulutus on notariaalse ostumüügilepingu osa ja seda võetakse väga tugevalt hiljem aluseks, mida müügikuulutuses on väidetud. Ja kui on soov seda müügikuulutuse teksti mitte arvesse võtta, siis tuleb see notariaalsesse ostumüügilepingusse selgelt kirja võtta, kirja panna, et ja vajadusel ka, et kogu eelnevad kokkulepped ja sealhulgas ka müügikuulutuses sisalduv info, et see notariaalne ostumüügitehing tühistab kõik selle info ja eelnevad kokkulepped. Kui seda lauset, kui seda kokku lepitud ei ole, siis müügikuulutus on müügilepingu osa. Ja kui
sa paned selle kliki portaali, mis väli on nõutud, ilma milleta kuulutust salvestada ei saa. Et su korter on heas seisus, renoveeritud, sandremonti vajav, tuleb hiljem välja, et kapremonti vajav. Siis sa selles osas vastutad. Ma loodan, et see video sulle meeldis. Pane like, kui meeldis. Ja ka sõbrale, kui meeldis. Ja kui sa tahad seda Ramsil Viljandimaal olevat rekonstrueeritud. Ma nüüd maja kohta võin öelda rekonstrueeritud. Korterit vaatama tulla. Kirjuta mulle mario@mariokarva.ee. Saada kiri, mis ajad sulle sobivad. Lepime kokku. Mina tänan vaatamast. Näeme uutes videotes. Ja loodetavasti siis ka siin korteris. Tšau!